No bo machał nam. Przecież ty masz nawigację. Ale nie ustawiono jest na przenoś, a jesteśmy na przenoś. No, Arek nie fajnie plecak. To jest najważniejsze. Olej ma. Weź kroma odkryć. A tobie co się stało? Zakręt przed. To nie mi. Arkowi. To jedźmy. Hamulce, musisz mocno kawą. Pamiętam. To po prostu się wrócimy do tego. No dokładnie, ja też wolę. Co? Ja się wtedy wrócę. Jak będzie ci źle.
ty, prowadź, bo ty masz nawi, ja nie mam, ja tak jechałem na pamięć.